Jeremy Guite, presented by Lin Kipgen Official. Hiche ka channel min kahin jaosah ahi tin na. As, Modi ang dile lampi ang mo nop nop jing na. Ngo. Ga kisat hite. Achung chan a pan hiam, bro. Okay, okay. Good way, sangi ve. Yet ve. Oh, bro Jeremy jong hi mo mo hi poi o. Gym ang kichim ji nan nui share na khat ling diu he o. Hiche bro Jeremy live earning chu hi bou ve, photo hi reels a hi 3.42 dollar. Oh guys, tua chun bro Jeremy alam chun namu tauvin a gram thanin vai khuli vin ahung kihe tan na, snake dance, seipi dance am kahe pon. Hiche in pam lang chu hoitan kahin kap poi. Hiche in pam lang chu hin. Calling you to say. Hello, muntina um sopi u le nao, loi le pai chule ka nam mipi teu sin abonchauvin jani jingkah pha chibai kahin bol kit e. Tuni khun jong video thah kahin kisuto kit tau tin, tuni khu a video diu chu ahile, sopi Jeremy Guite kimupina hi diu na. Tu mama a mai popular mama jeng Facebook hen lang, YouTube lang jong hi jong le na. Amai popular mama jeng tunia kimupina hi nei diu hin tin, tunia kimupi diu tah a chu kei jong ngailut thilpeh ana hiche lim khat ni kahin soppi in na. Hiche packing vang kabol tai mun lang le hin unboxing hin bol diu hitan tin. Tua hi kei hung kipat doh ding chule Tuibung Bazar a kona Hahao Official toh ama toh hin che ding kahin tin na. Hiche chun kimanchah hi nom hen lang nom hijong le thanop tah a apat apat chai chan gei nana vet kit diuvin kiti mo ve. Khai le che tau te le o. Tua kipat doh ding kaga ti le van weather jong chu kisuh hih peh jing in na. Gung ju ding iti dam kahe sai thei pon jong le. Ei che tho tho diu he o, olmo he ven. Jeremy Guite chu in kimupi tho tho diu he o. Chulai hi kamna mun u chu hitai na. Cheu te le. Tua hin Tuibung Bazar mun chu kalhung in, brother Hahao kaga nga hin na. Anom lheh jing tan Tuibung Bazar jong chu. Masang tobang hitapoi o, lampi ho jong nom sel sel smooth that that ahi tai. Gari che le kilin dat dat na hom lou ahi tai. Khun nunga that lou ga min, ga zoom out tin na. Sa, min kai ku long. Sala guys. Sabas. Wow. Kei chun la hui lang gul hong bam hung kya ham katin. Achu bo. Vangam second vangam abong te. As Modi hung dile. As Modi hung dile lampi ang mo nop nop jing na. As. Ole, tua hin Bro Jeremy te in chu ilhung tauvin tua hi, lampi kan kihol mo peh jing ana Hahao Official toh hin. Hello bro. Ngo. Ga kisat hite. Tua hin bro pa jong kipah lheh jing. Na, nang achung chan a pan hiam bro? Okay, okay. Kho lou na. Khatvei hung ano tua hin hiche unboxing ga neu te. Lim hi unboxing ga bol u te. Tua no. Tua hi lim an kitah ding ahi tai o. Chu ali va lou di o. Len dal chu. Oh, okay. Kitang lha lou di. Kitang lha lou. Ole, ole, ole. Nom nam. Thim vang thim jep me na, lai chu. Ai va window ho chu ga hon o. Va jep le kin ta. Okay. Ole. Ta chun insung ho chu hung vah jep tan na. Okay, vah sat tai e. Ahoi jing tai na. As. Chulai. Chi Master Lalgunsang Ngamjang GR Guite. Lang hi le kitchen ho chu, lang hi kitchen ho ahi tai na. Nang room pen ho lai. Nang in, nang room pen ho lai ha? Kei pen na. Lai ya. Chulai hi na? Oh, chulai hi na. Acha, acha, acha. Nom e, na room chu. Gym ho jong na dop ji na? Ha? Gym ho jong na dop ji na? Chu ko. As, ka ve ga dam mo. Ka ve ga dam mo, vet nom e. Wow, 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 wow. Chu chu ha bol le chun na. Na tahsa chu hoi ri chu. Okay. Thum vei. Ali vei. Nga vei, gup vei, sagi vei, get vei, ko vei, 10 vei, wa, sana sa mo mo jia, KG jan hei cho chu, KG jan ho hi te. KG gup sagi ho. Acha. Jingkal si le na dop jina chi, jingkal ni lha si le. Ole, ole, ahoi e na. Bro Jeremy jong hi, mo mo hi poi o, gym a kichim ji, nan nui share na khat ling diu he o. No, bro, pam nung chi kita te le o. Tahin, kihoulimna channel cha hin nei diu hin tin na. Ichan thum tan hin vekin o hitin, tua hi, chilai in pam lang chu na. Lang hoi ma kisha. Facebook a hi na. $25 hi le vang na. Adan um deu $100 pi. Live earning ho cha kha ka ve so. 25 hi le live earning la thei bou ve hoi ta kibol le. Chi ei bou ve live earning ka. Min tampi pi mu dinga gel ya na. Chi bro Jeremy live earning chu hi bou ve photo reels a hi $3.42. 3.30, star 31. Kisen ho na. Star min an thot ho, a kun earning le lai. A video mo mo earning hi lou ham ka het lou chu la. Payment hi khatvei cha vang mu nai lou na. Khatvei cha vang mu nai lou. As, payment na mu mu le pin na bol am bro. Ka het lou. As. Nasatah a mukbang nan bol lou da. Bol di du. Hi brother Jeremy Guite in tua hi, kei channel a dinga hi, special dance khat present ahin bol ding hin tin na kipapi na jal a chu. Bro, na kigot tam? Okay, chu thale gorom thani hung lam to. Okay. Okay, ready? One, two, three. Yeah. Check it out, baby. Sen lam mo. Amal la thei chan lam e. Ka ron leng ang, oh, ka ron leng don, ka ron leng le don, ka ron leng don, ka ron leng don, oh, ka ron leng don, ka ron leng don. Zanin chu ka ron leng don, kan kom chak don, ka ron leng don nge, i du soi ro ti in, ka ron khal lau che, ka ron khal che. Thiante chuan ka la sin, bike le car nen, kei ve chu ka pai dal. Hatakin na ding ka thleng, lu le ngam si lo chuan nang tukverh a ka bih thla. Yes, in leng dang an om lo, a van nuam em em, a van nuam em. Kan hlim dun in kan nui dun, kan thut dun lai chuan min hrilh tur anga, sawi tur anga. Engtin nge ka tih dawn a, nu leh pa te chuan min zawh deuh chen a zawhna. Chhanna tam tak awm mahse ka chhan thiam a ngai a, thil tihpui nikhua chuan a ka puh a ngai a, kan runa ka tih peih miah lo ka tih a ngai a, val dang zawng zawng khu vek khawp a zi ka tum tlak tum ka tum ka vei em a ni. Ka ni dawn a sin an makpa, midang thei an awm lo ka zi ka zi ka mark pawh a ṭha, chawi kawm nikhua pawn an makpa nei sa ai pawn ka thawk ṭha, engtin nge ni dawn? Aw, ka lai tir a hun tawh mai lawm ni, ka van nghak hlel tawh tak em. Kum thum lai a liam ta, ka ngam ve ta, thingpui sen hang tal chu lung ka phut ve ta. A rem chuan kut tei pawh a awm pawn a pawi lo, awm lo pawn a pawi lo, ka hlim ve ta. Ka duh ber ka nei tawh, neitu dinhmun a ka ding tawh, ka chet dan a fuh tawh, ka ngam pa ve tawh, a chhungte pawn min duh tawh, kan inrem tawh, ka tan chuan a nuam tawh, kan inpawh tawh. Dang reng hi ka dawn thei lo, samang ṭhen zai reng kan rel thei lo, kan inhauh ve chang pawn, be hmasa tu a ka ṭang mai zel. Oh guys, tua chun bro Jeremy a lam chun na mu tauvin a gram thanin vai khuli vin ahung kihe tan na, snake dance, ipi dance ham ka het pon. Jong le hoi lheh jing na dance na bro. As, excellent, excellent. Tua hi na lal ding ahi tan na, na kha to kini tan o. As, tua hi bol thei thei chin, bol na lai ding in entertainment dang jat chom chom na. Bro ha ho to, brother Jeremy, a upa hi de. Wow, Titanic a jek pa na bung e, na din dance. Kya le le tang o. Chi in pam lang chu hoitan kan kap poi in. Chi in pam lang chu hin. Nang tini ba video ka la khat na chu. Hung ding khom ano khat ve. Lim nan la hon nge o. Ta lim ka lang. Hi sot tam nang. Sot, sot, sot. Na vet ji tho na video ho. Ole, ole, thank you, thank you. Asung va phai le chen pha di ya na. Asung na. Hello, anu kamu se. Ke kamit piang kile sa tai. Tua hi Brother Jeremy Guite in a pat a chu kei hi hung kipat doh a, in lam jon kit ding kahi tan na, tuni kho hi. Brother Jeremy Guite toh kimanchahna chu nom lheh jing in na, brother, nom nasam nang? Nom e. Okay, okay. Like, share, subscribe hin bol uvin tio. Like, share, subscribe hin bol uvin. Okay, okay. Namaste na, tua hi kei toh Haho Official hi in lam jon ding kahi tan o. Hello, na damsel tan o. Ole, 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 ole. Okay, nidang dang le kimu kit diu, kimu kit diu he o. Ole, ole. Ole, bye. Bye. Namaste.